What the f? 나도 몰라 가슴으로 Run that smooth. Halo, perkenalkan nama saya Elsanara Kristi. Di sini saya akan memberi penjelasan mengenai mesin Turing. Materi yang akan dibahas pertama adalah sejarah mesin Turing, kedua spesifikasi mesin Turing, dan ketiga aksi mesin Turing. Sejarah mesin Turing diusulkan pada tahun 1936 oleh Alan Turing, seorang matematikawan Inggris sebagai model matematis sederhana sebuah komputer. Meskipun sederhana, mesin Turing memiliki kemampuan untuk menggambarkan perilaku komputer general purpose. Mesin Turing dapat digunakan untuk menghitung kelas fungsi bilangan bulat yang dikenal sebagai fungsi rekursif sebagian atau partial recursive function. Alan Matheson Turing lahir 23 Juni 1912, meninggal 7 Juni 1954 pada umur yang ke-41 tahun. Di Maydeville, London, Inggris, dia adalah seorang peneliti matematika dari komputer dan pahlawan Perang Inggris. Dia adalah peneliti komputer modern digital pertama. Selain itu, dia adalah orang pertama yang berpikir menggunakan komputer untuk berbagai keperluan. Dia mengatakan bahwa komputer dapat menjalankan berbagai program. Dia juga memberikan ide tentang mesin Turing, mesin yang dapat menjalankan sekumpulan perintah. Turing juga mencetuskan tes Turing. Namanya diabadikan dalam nama penghargaan Turing. Spesifikasi mesin Turing. Pada mesin Turing, memori akan berupa suatu pita yang pada dasarnya berupa array atau deretan, berupa sel-sel penyimpanan tunggal, di mana pita tersebut tidak memiliki sel pertama dan terakhir. Sama seperti finite state automata dan pushdown automata yang dapat mengenali bahasa formal, maka mesin Turing juga dapat berperan sebagai mesin pengenal bahasa formal. Bahasa yang dikenali oleh mesin Turing adalah bahasa tanpa pembatasan atau non-restricted language, yang disebut juga himpunan terenumerasi rekursif atau recursively enumerable. Sebuah mesin Turing secara formal dinyatakan dalam 7 tupel, di mana ada himpunan state, himpunan simbol input, himpunan pada pita termasuk blank, fungsi transisi, state awal, himpunan state akhir, dan simbol kosong. Aksi mesin Turing. Perilaku mesin Turing bergantung pada simbol masukan yang berada pada posisi hit baca atau tulis dan status dari finite control. Dalam setiap gerakannya, mesin Turing dapat melakukan salah satu dari aksi berikut. Pertama, berubah status. Kedua, menuliskan simbol pada pita masukan. Ketiga, menggerakkan hit ke kiri atau ke kanan. Contoh, mesin Turing digunakan untuk mengenali bahasa L. Contoh string dalam L misalnya 01,0011,0000111,0000111 dan seterusnya. Cara kerja mesin Turing untuk mengenali bahasa L dinyatakan dengan algoritma berikut. Pertama, ganti simbol 0 paling kiri dengan simbol X, lalu gerakan hit ke kanan hingga dijumpai simbol 1, ganti simbol 1 paling kiri dengan simbol Y, gerakan hit ke kiri hingga dijumpai simbol X, geser hit ke kanan akan peroleh 0 paling kiri, kembali ke langkah pertama. Nah, di sini ada contoh string masukan 0001111. Seperti yang dibilang, ganti simbol 0 paling kiri dengan simbol X. 0 paling kiri dengan simbol X. Lalu yang kedua, gerakan hit ke kanan hingga dijumpai simbol 1. Kanan. Lalu ganti simbol 1 paling kiri dengan simbol Y. Paling kiri dengan simbol Y. Lalu gerakan hit ke kiri hingga dijumpai simbol X. Di sini ada X-nya. Geser ke kanan akan peroleh 0 yang paling kiri. Nah, di langkah ke-6, maka kembali lagi ke langkah pertama. Dibilang 0 paling kiri dengan simbol X. Seperti ini. Jadi, kesimpulannya, string 0001111 dikenali oleh mesin M.
Nah, sekian presentasi yang sudah saya berikan. Semoga dapat menambah wawasan Anda, dan bila ada kekurangan, juga kesalahan, mohon untuk dimaafkan.